Kanntu kung fu og horfður á enska boltan? Já, stelpur hafa alveg áhuga á því líka. Aha, Hvað, fylgdist kærastan þín aldrei með boltanum? fyrrverandi? Já. Ég veit það ekki almennilega. Sjáðu hérna. Íslandsmeistarinn í þrístökki, Karla. Hann stakk 4 metrum styttra heldur en heimsmeistarinn. Spáðu þetta er hástökk. Men þetta gengur ekki lengur. Við verðum bara að fara að tala saman. Já, það er löngu kominn tími. Þú segir þetta alltaf en svo ertu bara að hugsa eitthvað annað og bla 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 bla. Sko það væri ekkert vitlist að færa bara Robbie Keane yfir á miðjuna og setja þá Simon Davis aðeins framar á kantinn og láta þá Edman og Ziegler skipta. Það er ekkert víst að Ziegler ráði við vörnina. En hann var eftir að koma inn á þessi nýja til Fendi. Og hann er frá Brasilíu og það er örugglega heitt þar núna. Já. Ertu sammála því? Þetta liggur alveg augum uppi. Hvað var ég að tala? Tottenham? Finnst þér það líklegt, Venni? Nei. Þú hlustar aldrei á mig. Þú segir aldrei það sem þú meinar! Þannig að eins og þú heyrir það þá var þetta bara dauðadæmt frá byrjun. Já, mér finnst þetta nú hljóma svolítið eins og athyglisbrestur hjá þér. Athyglisbrestur. Ég held að það hafi verið mistök að láta Mito fara frá liðinu. Reyndari Berbatov náttúrulega bara líklegur til að raða inn mörkum á næsta tímabili. En ég held að það gæti nú orðið á kostnað varnar og sérstaklega ef King er ekkert með að jafna sig á meiðslum. Reyndari Robinson alltaf svo klettur í markinu. Ekkert skrítið að sé búin að stippa sér í landslið.